18 फेब्रुवारि 2026 गुरुग्राम पुलिस स्टेशनाव खरगसा लेडिनि कल सकफाया खरगसा बोरै कल खलाय सावो bo त्रिपुराओ तंगुई खरगसा साब इन्सपेक्टरनि पोस्ट सामं खलाय दंगो tei bini bwsajak tei bo त्रिपुराओ tongtwtwino kokrok sawi tongo tei bini bwsajak hinkhe Gurugramni no sector 69 ni flat o arjagao no tongui tongo tei bo tini hinkhe police rokni chubachu eba kheba help sanai tongkha puilani simi sawi khwnarika boni bwsajak Gurugram o BSc Biotech ni pora poriwi tongo tei amo haikhe pora poriwi tongmani jorao no khoroksa borok bono apahoroni yakheba kidnap khlai bono dinre din satok pitok abo kahake romphreui tongkha hinui call khaihorkha police rokno tei Gurugram police rokno sawi khwnarika dakti dakti khlaiwi ani bwsajak no banchiridi ang Tripurani simi phatsa bo pai manglak amsaksakhe haksalma ani bwsajak belai kheno chubachu nangui tongkha tei amo haikhe bui bai bujagui tokjagui salbrum no romphrejakgui tongkha hinui police rokno atkaisa call khaihorkha amo haikhe hinkhe police rok o boraini kok sama tui no location o thangui nokni doorbell tamui o hingke doorbell tammani yagulo kheno nok bisingni hoite khoroksa chula dogar phiyokphai o o chula ajrao yellow colour ni t-shirt chumjak tei bini bwkhwnai hinkhe to kisa curly curly wngjak tei ajrao kaisa police rok no abo kahai nugui belai kheno kirijak kha gabrokjak kha o yellow colour t-shirt chumjak police puila o hingka hinkhe haino politely no kok sawi tongo o borok bai nini flat o habui de mano hinui hingka hinkhe o borok bo hapriya wngui tongo mana khlai khlaiui aboni yagulo kheno police rok politely kok sawi bo wngya wngmani bagui o yellow colour t-shirt chumjak no dagarui flat bisingo hablai thanglai kha flat bisingo habbani yagulo belai kheno uanama sincha tei kirima sincha najara nugui mankha afuru police rok khoroksa bwrwi je dewal tongui se arjagao swndarui achugui tongmano dewal kwrwi kha hingka hinkhe bo arjagao pwrwisa se klainai amsaksake saksori durbol khlaiui dewal o swndarui achugjak khlai nugui kha bini bwsago bumani mari bujakma mari tei o bwrwini sago bari kwrwi dewal o swndarjak belai kheno durbol khlaiui abo haikhe nugui kha police rok abo haikhe nukmani yagulo bono dakti dakti hospital o rwui rohorkha check up rok khlai rinani hinui hinkhe tabuk swngmung hinkhe obo se bono sabo amo haikhe bui togui tei sabo haikhe sabo hal khlaiui tonikha tei tamni bagui abo hai khlainani nangkha hinkhe o ukulok ni hwijak kok rok kwbangma tongo hinkhe norok o video ni bwskango teibo nugui mannai hinkhe video no choya sokjora nai tongdi haikhe norok full story bujiui mannai hinkhe faide bisi yang ayang kok saya kwrwi video ni main point no tui kok salainai o bwrwi wngkha Tripurani no khoroksa resident hinkhe bo Gurugram o tongui BSc Biotech ni pora poriwi tongo koyek bosor hinkhe to bo saichung no aro stay khlai tongo phiaba kaisa online dating app bo khoroksa borok bai bo arjagao sinilai kha tei abo kahike sinilaimani yagulo bini bumung shibam hinui saimankha tei bo Delhi ni Narula o tongo hinui bo saimankha puila hinkhe to borok kok salaikha kok sawi dol rok wnglaikha dol wngte wngte bufru kaisa hamjagui thangkha abo borok phano sirokliya abo kahaikhe borok kok samang pura sinilaimani yagulo kheno hamjaklai thanglaikha hinkhe ro borok malai akolaiui flat kaisa no tonglainani chenglaikha Gurugram ni o chula hamjakmani thokai hamjakmani abo kahaikhe promise rwui o bwrwi no bini jal o kwchariui rwkha tei abo haikhe no bubai tongo chabo arjagao no tongo arjagani joto kisu abo kahai wngui tongkha o chula phiaba koyekdin ni yagulo kheno bini nomuna eba khiba je real face obo bo nukjak phainani nangkha koyekdin ni yagulo kheno bwrwi no satok pitok buo togo amo hai wngtrwngui tongkha bo tei bwrwi
Physical dongnani muchongya phano se bo jabarjasti khlai bui togui torture khlai physical tongui tongkha bo. Abo haike mang din layo phayo abo haike mang bo sato pito khlai jagui romprejagui tongo jabarjasti hinke no 16 February ni salo hinke emonje ongui thangka okok no tuyo oburui bo ajorao wan sugui manliya. O buruni je hamjakma sala bo wan sugu je bini buruni kubuni hamjakma affair bo choliwi tongo hinai te okok ni bagui no adino hingangke bini burui no bukha tokha te las khlai kheklai tonikha. Buma tokmani amsaksa ke kirima sincha je puila hingangke mani helek pai bini bokroko bui rekha aboni yagulo kheno bono beto sagori kri khlai khawi torture khlai kya abo haike no tomung hamya bo tongkha. Te bini je private part tongmani arjago sanitizer riwi hor pai bo sogui rekha tei saka nung jodi no ani ongui manya hingangke buini bo ongui ta manthon hine abo haike saiko system khlai tomung phunogui tongkha adino hingke tei bo. Bini yakongo chakorok bai supply reo bini yakrok bo rai ribayo te abo kahaike no drindre dirbo no torture khlai tongkha afroni simi hingke. Jepro sima parangkha o bini burui no jepro bo bini sakni swtui no tui haike khanika afro tei bo sima par ongnani nangkha. Amo haike no bo torture sowui tongkha phiaba kebo phano thangui bwchawi sanani abo kahai bwkham ta kwrwi wngma bai nogo no klai tongkha hinkhe 18 February ni salo hinkhe o chula sibo phataro samung nangui ongkhorui thangka afro no bo sujok mankha bini buma songno call khlai sahornani. Bini mano joto kubui kok sawui khnari mani yagulo kapta tei bini ma bo belai kheno kirijak tamni hinkhe oboni slai swka kunu phano sawui mania bini bwsajak porikha ba poriwi tongna arjago o preparation khlai tongna BSc biotech ni bagui hai hinai wansugui tongmani phiaba atkaisa amo hai kok khnai rewi bobo belai kheno wanajakha tei Bisileria kare Gurugram Police Station o joto kubui kok sawui khnarikha tei abo kahaike sawui khnari mani yagulo police rok logi logi no athaio thangui sogui o chula no bongni hirasao bo romina harkha.